Nawr mae'n Papur Bro yn drysor ein cymunedau. 20 mlynedd yn ôl fe sefydlwyd Papur Bro Llais neu Llais yng Nghwm Tawe. Mae'n garreg filltir arbennig iawn ac yma i drafod mwy mae John Evans a Nel Richards. Wel, croeso cynnes i chi'ch doi ato ni fan hyn y Prynhawn yma. Nawr, John, eich chithau di bod gyda'r papur, yn rhan mowr o'r papur, ers y dyddiau cynnar. Felly, ewch â ni nôl. Chmod, siwt dath y cyfan at ei gilydd? Wel, oedd yna gylch cinio newydd gael ei ffurfio yn Nghwm Tawe. Ac oedd y Papur Bro wedi dechrau cael ei sefydlu. Oedd Glo Man, a oedd Wylia, ac oedd teimlad a David Rowlands yn yn cwmni ni. Ac oedd e nawr yn gysylltiedig ar Steddfod. Ac felly oedd e'n meddwl, wel, mae Steddfod Dyffryn Lliw ar y gorwel, y Steddfod 1980. Ac felly, beth am i ni gael Papur Bro yn yr ardal yma i roi coeddistrwydd i'r Steddfod a popeth arall Cymraeg oedd yn digwydd yn y cylch. Ac felly, dyna ni o'r drafodaeth yna, fe ymddangosodd y Llais. Oedd tipyn o drafod ynglyn â y teitl. Greda i. Ac enw'r Llais yn fe, oherwydd roedd na lais llafur wedi bod yng Nghwm Tawe o ryw 20 mlynedd cyn hynny. Ond oedd hwnnw'n bapur gwleidyddol. Ond wrth gwrs nawr, papur yn i'w hollol wahanol oedd Llais. Ac felly, dyna'r dechreuad. Ac wrth gwrs, mae'r rhifin cynta yma, dyma'r rhifin cynta dath mas yn 1979, ac Eiros Jones Evans oedd y golygydd, a bu oedd e'n olygydd am flwyddyn gyfan. Ond nes bod e'n teimlo bod pwysau gwaith arall yn i'w rhwystro fe, ac felly fe geson ni drefen gwahanol wedyn ar ôl blwyddyn. Ac o ganlyniad, fe geson ni dîm o olygyddion. Rhyw 8 ohonon ni ar y dechrau, ond ni'n paratoi 10 rhifin. Felly oedd hi, ond oedd e'n waith bleserus iawn, ac yna pob pentre yn Nghwm Tawe yn cyfrannu a newyddion ardal a mae rhan fwyaf o'r un para. Ambell i bentre yn anffodus wedi diflannu, ond oedd y colofnwyr yn pobl amateur o'n i gyd. Ac felly, pan i chi'n meddwl am y rhifin diweddara sy'n newydd o'r allan, mae gwaniaeth aruthrol yn y modd mae'r teipo ac yn y blaen. Nel, ti'n un sy'n cyfrannu rwan yn hyn. Felly, i ni sy'n mynabod yr ardal yn dda iawn, sonia pa bentrefi sy'n cael cynnwys a fedrwch chi'n drafod, lle? Wel, ie, yn y 2 flynedd diwethaf fi wedi bod yn cyfrannu o ran yr ifanc, a nawr mae 2 arall yn cyfrannu sy'n gwneud cael mwy o bobl ifanc mewn yn sgrifennu. Mae o Glydach lan i Trebanos, Pont Ardawe, Cregyn Parc, reit lan i Topicwm a Sygynles. So mae goleg aruthrol o fynefyn newydd yn dod mewn am amrywiaeth o bobl fyd. A beth oedd wedi dyddenu di, i fynd ati i gyfrannu? Wel, o'n i'n cael ein godi mewn cartref Cymraeg yng nghanol y cwm, a ddyn dadi yn ei llawer dy'r Llais fyd. A mae bod mewn cymuned Cymraeg a o'n i moyn roi yng nghyfraniad i nôl i'r Llais, achos mae wedi cyfrannu gymaint i'n bywydau ni. Braf iawn, fi'n siŵr, John, bod chi'n clywed trwy'r berle gan Nel yn fyna, wedi cyfrannu a rhoi gymaint iddi hi. Mae Nel yn enghraifft berffaith o'r bobl ifanc newydd sydd wrth y lliw. Bugeiliau newydd nawr sy'n ar yr hen fynyddoedd hyn fel pethau. Wrth i chi edrych yn ôl, pa straeon, pa benawdau, chos mae'r hyn yn frith o straeon diddorol iawn, hanesion am bobl leol yn gwneud yn wych ac yn cyfrannu. Os yna bethau sy'n sefyll yn eich coch chi, John? Wel, llai feddwl nawr a dweud y gwir, un o'n tîm golygyddol ni o David Rowlands, a fi wrth gwrs yn archferwydd Cymru. Ac oedd e'n golled aruthrol pan gollon ni fe yn ddisymud iawn a dweud y gwir. Yn ar ddechrau'r ganrif, wel, 2001, fi oedd David farw. Ond mae yna bobl newydd wedi dod, a diolch amdanyn nhw. Mae gwad newydd yn y cylch, a mae'n cael ei adlewyrchu yn y papur, a mae'n broffesiynol dros ben.
Am werth sôn, hefyd, ydych chi'n fod yn dathlu, beth yma yn lle'n union beth yn digwydd? Wel, byddwn ni'n dathlu nos Fercher yn yw yn clwb rygbi Trabanos. Mae yna stafell briodol gyda nhw fyna, a fyna fe fydd, wel, bobl sydd wedi bod yn gysylltiedig â'r llais yn dod ynghyd yn fe i gyd ddathlu. A gwrthyn ni edrych ymlaen i'r dyfodol fel dathlu nos Fercher, ond gobeithio ymlaen nawr i'r 20 mlynedd nesaf, sut bydde ti'n gweld y papur yn datblygu dros y blynyddoedd i ddod? Wel, i ddechrau, o'n i ganolbwyntio ar eiriau ar y bardd Aris Thomas, a ddywedodd taw papurau bro oedd y peth pwysicaf a ddath o chwildro y ieithyddol yn y 60au a 70au. A mae'n bwysig bod ni'n cadw nhw i fynd. A mae rhifin nawr, rhifin i ddathlu y mewn lliw. Felly mae'n gred cael technoleg newydd a mwy o arian fe gobeithio i ddatblygu y papurau bro. Clwch. Clwch y llais yn dyfew. Wrth y modd â dyfodiaeth Cwm Tawe, felly, ie. Pob hwyl chi, efo'r dathlu ac am y dyfodol. Diolch yn fawr iawn i chi gyd. Llawer iawn o ddiolch.